Di pinggir udah sini, jangan diproyekin. Lokasinya di mana? Nggak tahu, kayak di real atau udah ini di mana kamu? Villa bagus-bagus di ini ya. Ini villa ya? Atau perumahan? Villa. Penginapan. Kayak hotel gitu. Ada banyak. Tutup.
Si bapak api-api tadi apa kata tadi? Luar biasa. Aku udah di los sih. Ada yang Yang bayar ya? 20.000. Oh, subhanallah, alhamdulillah. Ah, subhanallah, alhamdulillah. Udah kamu ini terusin kayak gini ini terus. Ntar kalau dibakar dan kamu jangan digigit itu bisa putus gitu tuh dipegang ya. Sama kompor aja gitu, sama gelas. Kompor kan buat ini. Kompor buat masak nasi sama masak air. Iya masak segala. Wow, keren. Airnya di sini nih bagus nih. Di sini airnya. Aku nggak bawa celana itu, kalau gini. Bagus, bagus, bagus.
kampungnya. Indah banget. Indah banget. Ntar mau beli itu membuat tiduran itu. Ya, beli nanti. Hah? Beli itu ayunan. Beli. Keren banget ini, keren banget. Jembatan.
Ini pasti ya Allah. Hujan deh ya. Ah, hujan lagi loh. Api unggun. Teteh, Teteh Keisha. Bagus ya ada lampu-lampunya kesini jadi nanti lihat. Bagus tuh. Ketinggalan. Oh, motor nih. Brain center. Motor. Campur apa ayam?
nggak kelihatan. Sana sampai ke sini-sini. Ramai banget. Di sini rame. Ih, takut kan semua. Ah, di sana aja. Di situ. Nyalain apa?